Tam sim no na kwv tij na, peb rov qab saib dua ib tuas mus ntxiv na. Tam sim no kuv npaj tau lawm kuv yuav ntim theej rau ob lub tib si na. Ces kuv yuav tiv nqaij noj hmo no na. Hnub no ces kuv twb ntim theej puv lawm, es kuv twb mus nqa dua ib hnab theej tshiab tuaj, kuv yuav ntim rau lub no. Kuv yuav ntim ob lub kom kuv yuav siv ob lub na, thiaj ci nqaij sai. Heev luaj li. Kuv ci ob lub theej kom peb tau noj sai na. Ok, tau na. Theej foob no, kuj khaws rau saum no. Tso rov qab hnab no seb. Ok. Ok. Zaum no na. Kuv ntim tau ob lub theej lawm na, ob lub no na. Yuav coj mus tso rau saud. Zaum no peb yuav muab ntswj mus saud na. Ok. Thov txim ntau, kev ua ke ntswj li na kwv tij lawm. Zaum no muab ob lub theej no coj mus tso rau hauv na. Muab roj mus ywg rau tso, yuav hlawv na. Ywg roj rau tso. Thaum ywg roj ces muab tsa no tuaj na, tsa tuaj ces ywg roj rau. Los sis tias ywg li no rau xwb, ywg tom tav no mus los tau. Ywg roj rau kom cov theej no ntub roj rau, mam li zes taws rau na. Cov theej no ntub ntub roj mas thiaj li kub zoo os. Ok. Lub no tas lawm, mus lub tom ntej no na. Ywg roj tas lawm, yuav ntaus ntais rau. Ci lawm na. Nplaim taws sib ntswg yos hauv lub qhov cub tuaj lawm. Nyob li daim ntawm no. Ua lub no sov so xwb lauj. Yuav mab nyab. Daim nram no mas kuv design tau, nws tsa tau thiab nws qhau tau li no na. Qhau tau mus kiag li no. Tus yuav siv mam li muab ua li no tuaj. No yog laus cam na. Hloov nqaij noj qhov no thiab cia tej khoom no rau no. Kub zoo kawg lawm. Zaum no kuv yuav mus nqa nqaij tuaj ci rau na. Rau ob lub thee tiam sis kuv ci ib daim nqaij xwb. Thiaj li siab zoo. Zaum no na, zaum no thee kub tsawv lawm, ces kuv yuav taws nqaij ci. Muab nqaij txawb rau lawv lub nram no seb. Ua li no me me seb kuv chaw. Kub lawm los yuav tau noj ntag los. Tam no ces nyob li peb tug pas hlau no ces siv tus twg los tau na. Nyob li yuav siv ob tug ntxig rau ntawm lub qhov no. Thaum tias yuav muab tshem tawm ces ntxig li no rau tim no. Ntxig tam sim no cia los yeej tau. Es li no thiaj txav tau mus los na. Rau qhov no, ib tug rau qhov no. Li no, thaum kuv yuav muab daim thee no tav rau pem rau nrad thiaj tau na. Tav li no rau pem rau nrad. Tus no yog tus yuav muab daim nqaij rau nruab nrab no. Tes ua tes noj xwb na. Lub me ntsis los yeej huv huv thiab. Siab zus ces huv zus, siab zus huv zus lawm no na. Tam hais xwb tsis ntsim dub heev thiab. Txiv ntau na, ua tsis mas yuav tau muaj dag muaj luaj thiab. Ces no ci cov nqaij no, ub, tab tom txaus nkaus xwb ntag. Ub, tau kiag xwb. Ua kom txaus kiag rau qhov no seb. Txaus tsis txaus los ua kom txaus seb, tas tsis tas los ua kom tas seb. Ok, tau lawm na. Tais kiag rau xwb. Lub khawb ntawm no yog qhov siab thiab qhov qis uas kuv yuav tso rau hauv ces nws yuav khuam lub khawb no thiab. Ces muab ntxig li no rau hauv no, ces tso rau nruab nrab no na. Ua kom siab zog tuaj tso. Ok, siab zog li no na. Ok, Pom lawm as kwv tij neej tsa, kuv mam coj nej peb mus saib kiag lawm hauv lub qhov cub na. Tam sim no na, peb mus saib kiag lawm hauv ob lub thee nyob rau ob sab na. Tseem tsis tau ciaj heev os, tseem ncho pa ne. Ib ntsis uas tsis ncho pa li lawm mas thiaj ciaj heev. Sab xis sab laug puav leej muaj hluav taws. Txawm nws ncho li no los nws tsis tsw ntshaus rau daim nqaij vim tias lawv ncho rau saud lawm xwb, lawv tsis ntshawb daim nqaij na. Peb tuaj sab nraum no vim tias cua tuaj sab tom no tuaj lawm. Li no tsis tas yog koj yuav muaj thee xwb, yog tsis muaj thee los yeej meem rauv taws ntsaj thuav rau ob sab ntag. Ib ntsis taws tuag tas ces yeej yog thee lawm. Ho tsis muaj thee los rauv taws ntsaj thuav rau ob sab ces yeej yuav tsum kub ces ci tau nqaij noj na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, yog yus maj noj ces ci ob sab li no, sab twg los sab txhiab tuaj na, ces thiaj li tau noj sai. Ho yog tias koj rauv ib lub thee xwb ces ib pliag koj yuav muaj daim nqaij hloov rau sab tod sab tod, ces nws qeeb zog me ntsis. Ces yus rauv ob lub thee no no ces yeej nkim thee zog me ntsis os, tab sis mas txhiab ob sab tuaj ces tau noj sai me ntsis na. Thaum tsis tau ceev taws ces ze los tau, tab sis ib pliag ceev taws lawm yuav tau muab txav rau ob sab me ntsis kom daim nqaij thiaj tsis kub hnyiab. Vim tias ci nqaij npuas no mas yuav tau maj mam ci. Nqaij nyuj no ces siab vog xwb ces noj los zoo lawm, tiam sis nqaij npuas no ces ci kom siab siab, ces yuav tau ci ntev zog me ntsis, tsis zoo muab hlawv hlawv kub kub hnyiab thiab os. Zoo li no na, kuv cov kwv tij nyob rau Yim Meem teb, tam sim no mas tseem ncho pa tab sis ib pliag cov thee no kub ntsaj thuav ces tsis ncho pa li lawm na. Ces ceev taws heev ces yuav tau muab txav kom deb zog me ntsis thiab. Sawv daws saib na, saib thiaj tau lub laj lim tswv yim mus ua rau koj tsev neeg siv na. Peb cov txiv tsev txhua txhua tus, peb txoj kev tuaj nyob rau txawv teb chaws, muaj ib txhia tuaj pw tsaug zog, ib txhia tsis pw tsaug zog na. Ntawm no yog ib yam uas peb tug kwv tij ua tau, peb xeem khwv peb lub tswv yim ua. Peb pom hais tias lawv ci nqaij npog ncaig xwb peb tsis nyiam noj, thiab peb yuav tau lawv tej qhov cub los los peb tsis nyiam siv. Yuav ib zaug los siv ib lwm xwb ces muab pov tseg lawm, cia cia xeb tas pov tseg xwb. Peb thiaj li khwv tswv yim hais tias yuav tsum ua li cas, peb thiaj li pom hais tias yuav tsum ua li no. Lub tswv yim no yog los ntawm peb niam peb txiv peb poj koob yawm txwv uas lawv ci nqaij ntawm rooj qhov txos noj, ces peb muab lub tswv yim ntawm uas tej laus ci nqaij ntawm rooj qhov txos rau peb noj, es nws tsis yog ci nqaij npog ncaig, tab sis yog nws txhiab nqaij. Peb thiaj hais tias yuav tsum tau txhiab nqaij xwb, tsis txhob muab nqaij npog ncaig noj. Yog li peb thiaj li tau lub tswv yim zoo li no na. Es yus tuaj rau luag teb chaws vam meej, tus tsaug zog los tsaug zog, tus tsis tsaug zog los kuj tsis tsaug zog thiab. Peb ua tau ntau yam tab sis mas yam no yog yam uas tseem ceeb thiab qhia rau sawv daws ua ntej. Tshuav ntau ntau yam uas peb tseem ua mus rau yav tom ntej lawm thiab. Es cov me kwv tij nkauj muam sawv daws nyob rau Yim Meem teb, peb cov uas tuaj rau Yim Meem teb lawm, yeej meem hlub cov tom qab thiab, muaj lub laj lim tswv yim zoo, ces thaij duab li no qhia rau cov tom qab, es lawv thiaj li tau peb tej tswv yim. Zoo ib yam li lawv hais ib zaj dab neeg, tsis yog dab neeg xwb no yeej muaj tiag tiag. Thaum ub Nyiaj Pooj tuaj kawm rau Meskas teb no, ces nws nruj tshaj tam sim no na, nws nruj tshaj heev li. Lawv yeej xa tsis tau txuj ci ntaub ntawv mus rau lawv teb chaws, ces lawv yuav tsum muaj ib tug, ib tug mas yuav tsum xum tuag. Thaum nws tuag lawm, ces cov mam li muab tej txuj ci ntaub ntawv qhwv zoo zoo ntsaws rau hauv nws lub plab, muab xaws zoo zoo rau, muab ris tsho kho zoo zoo rau hnav, ces mam cia tus ntawd tuag lawm mam li muab xa mus rau Nyab Pooj teb. Txog tid lawv mam li muab nws lub plab qhib los, lawv mam tshawb tej txuj ci ntaub ntawv hauv coj los kawm. Yog li lawv thiaj li txawj ntse tau, lawv thiaj caum cuag cov niag uas mab dawb yij looj no na. Mas cov kwv tij nyob Yim Meem teb peb txhob tsaug zog na. Txawm yog zoo li no xwb los yog ib qho me me thiab ib lub tswv yim txawv zog rau peb saib, rau peb kawm. Ib yam li uas qhov no ces twb zoo ib yam li pas tas kuv thaij lub ntoo na. Lub ntoo ces twb yog lub pem no, tam sim no kuv muab txav mus rau tim no lawm. Txawm yog lub ntoo li no los nws yeej yog lub ntawm no tib yam na. Es kuv cov kwv tij nyob rau txhua lub teb chaws uas nej nyob pem roob ib yam li thaum ub kuv nyob, es kuv tsis tau tuaj teb chaws no, es nej tseem nyob peb tej qub vaj qub tsev qub teb qub chaw, es nej yeej meem ua li lub no na, nej mus ua lub ntoo li no xwb. Ces nej ua tus ncej siab siab saud es khi ob txoj xov hlau los, es kom lub thee hauv kub los txhob kub tau tus ntoo saud xwb, es lub hauv txhob plam rau hauv av xwb. Es thaij mus thaij los na, ces yog thaum nej muaj lub hlau zoo li no lawm ces nej ntxig cov pas hlau li no rau xwb, es ua ko ntoo li no rau. Ces yog hlau tau hlau ces hlau ces thee kub tsis tau, ces yooj yim rau nej dua. Nej mus nrhiav nyob hauv tej nroog loj, nyob teb chaws Nplog tej nroog loj, luag puav leej muaj tej lab ua hlau, tej lab uas muag hlau muag ntoo, muag ntoo ua vaj ua tsev, ces yeej muag hlau ua vaj ua tsev nrog ncig thiab. Yeej muaj tej pas hlau no, yeej muaj xov hlau, yeej muaj cov hlau daim uas zoo li no thiab. Ces nej yuav coj los ua tau lub qhov cub zoo zoo li no thiab. Nws yeej muaj tej log me me li no thiab, muaj tej ntsia txhua yam rau nej ua. Tab sis nyaj kuj yuav tsis kim npaum cas rau nej. Nyob yus lub teb chaws ces yus yeej yuav tau na, luag yeej muag tej khoom kom yus yuav tau. Nyob li peb teb chaws Amelikas no ces ib daim hlau li uas daim hau no xwb na, ib daim hlau li daim hau no xwb ces 30 duas kuv thiaj yuav tau na. Vim tias nyob qhov twg los siv nyiaj raws li lub teb chaws ntawd. Thaij ci nqaij li no rau sawv daws saib, saib mus saib los thiaj to taub na. Tam sim no ces nqaij twb siav daj vog lawm thiab lauj. Sab nram no ces tseem tsis tau haib. Sab pem no ces taws ciaj zog me ntsis twb daj vog lawm thiab ntag na. Yog hais tias ib pliag ceev taws me ntsis los kuv tseem yuav tau muab txav kom deb zog thiab. Ub, zoo li ceev taws zog lawm thiab lauj. Zoo li daim no toj siab zog lawm pob. Ub, ib pliag muab txo zog lawm hauv qab seb. Yog thaum kub kub li no lawm, ces txo me ntsis mus ces muab tus no ntaus kom swb los saum toj xwb. Swb saum toj no ces daim nqaij poob rau hauv qab lawm. Li no mas thiaj tau noj sai na. Daj vog lawm thiab na. Ub, sab no los yeej yog tias daj vog lawm thiab. Ub, ntshe ceev zog lawm pob. Yuav tau muab ib nyuag txav kom deb zog me ntsis. Ib tsam ho kub hnyiab tas ho tsis tau siav thiab lauj. Thaum zoo li no, yog ceev taws lawm ces muab txav zog kom deb zog li no xwb. Yog ceev taws me ntsis lawm ces muab txav kom deb zog tom no xwb. Lub qhov cub ci nqaij no mas siv yooj yim kawg nkaus na kuv cov kwv tij nyob rau Yim Meem teb. Hnub no yog hnub kuv txhob txwm ci nqaij rau sawv daws saib, kom sawv daws tau lub tswv yim na. Peb cov kwv tij uas peb sib sib ceg, nej sib ceg ntau kawg, ntau leej ntau tus kawg, es kuv thov txim ntau na. Kuv xav kom nej txhob sib ceg. Hauj lwm muaj ntau, nej mus ua na, peb cov me Hmoob txom txom nyem. Ces kuv yuav tham ob lub tswv yim los rau nej mloog. Peb cov me Hmoob nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, Phab Mab los yog Thaib, thiab lwm lub teb chaws me uas peb cov me Hmoob nyob, tshuav hauj lwm ntau, es nej mus nrhiav hauj lwm ua, es pab peb cov me Hmoob, es txhob sib sib ceg. Lub sij hawm koj sib ceg ntawd ces kav tsij muab coj mus pab kwv tij neej tsa Hmoob, es kom lawv txhob txom txom nyem na. Nej tsis pom lub zeb, lub zeb mas zoo li tseem phem tshaj thaum ub peb nyob es peb lub zeb lawm thiab, peb cov zeb lawm thiab. Zoo li tsis muaj tus xab xam kom Hmoob lub zeb no, zeb zaum mov zaum pob kws no zoo tuaj, haj yam phem tuaj lawm xwb. Lub qhov cos los tseem haj yam phem tuaj thiab xwb. Tej no yog tej hauj lwm uas nej yuav ua na. Nim no nej twb muab lub lub cab lawm ne. Kuv cov kwv tij, cov Nyab Laj teb yeej meem pab cov Hmoob nyob Nyab Laj teb, cov nyob Nplog yeej meem nyob Nplog. Txhob sib cav sib ceg, tsis tau dab tsi pab tsis tau yus. Hauj lwm ntau ntau rau nej ua, nej kav tsij ua. Nej tsis pom los peb pom, peb tuaj rau Yim Meem teb no, rau teb chaws Vam Meej, peb tau lub tswv yim, es peb los qhia nej. Tham li kuv tham no xwb nej yeej to taub hais tias yuav pab li cas lawm. Lub zeb nej twb pom lub tshuab txiav nyom uas luag txiav nyom luag rub txoj xais phas. Nej muab lub tswv yim ntawd mus ua, nej twb muaj cov lub cav lawm thiab. Nej muab lub lub cav coj mus luam xwb. Nej ua lub kiv kiv rau, nej rub xais phas rau lub zeb, es kom lawv tsis txhob tau xuas tus dab daum zeb zom lawm. Nej rub xais phas rau, nej mus yuav npe rees los ua rau, nws tsis yog tej yam yuav yooj yooj yim thiab, tiam sis nej yeej ua tau. Nej muab nej lub mos taus coj mus kiv xwb, muab lub mos taus lub taub hau khi khov kho rau ntawm ib tug ncej, ces muab ua txhos tswg khov kho rau. Nej muab lub laug mos taus nrad kiv xwb, nej mus zaum saud kom hnyav, ces nej kiv nej lub laug mos taus xwb, ces nws yuav kiv hauv, nws yuav kiv hauv tuaj mus, ces xais phas yuav rub nej lub zeb yuav kiv. Poj niam me nyuam yuav tsis tau sib zog, lub qhov cos los tib yam. Nej txua lub log yeej yeej rau, nej ua kom qis qis hauv av hauv, khawb av hauv, nej ua rau hauv. Lub log tawm ntawm npoo av, nej muab nej lub mos taus uas lub luv cav coj mus txawb rau saud, txhos tswg khov kho khi rau, ces nej leeb nej lub luv cav xwb ces lub ntawd kiv. Ces nej ua tus mus ntaus tus taw cos, ces lub cos nws rov nrawm nrawm lawm, rov nrawv nroos nrawv nroos lawm xwb na, ces qhov no ces poj niam me nyuam tsis tau siv zog na. Tham li no xwb nej yuav tau lub tswv yim lawm. Yog ho tsis tau lub tswv yim, comment tuaj rau kuv, es kuv mam teeb duab tso hauv YouTube, ces nej pom na. Es kuv cov kwv tij Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Meskas, qhov kuv paub li no vim nws muaj cov kwv tij Hmoob uas muaj nyiaj muaj txiaj rov qab los xyuas teb xyuas chaw, xyuas kwv tij neej tsa, xyuas tej me zeb tej me cos, mas twb tsis zoo li thaum ub kuv nyob teb chaws Nplog es kuv pom peb cov lawm. Tej me zeb los phem phem nyob qis qis, tej me cos los phem phem, cas tsis muaj ib tug txiv tsev yuav muaj lub zoo laj lem tswv yim los xab tej no kom zoo. Txhob xav tias luag muaj tshuab zom txhuv tuaj ces yog tub nkeeg mus tuav txhuv. Peb cov txhuv uas qhov cos tuav mas qab dua na. Nej mus noj cov txhuv uas tuav thiab cov txhuv uas zom mas qab sib txawv os cov kwv tij os. Ub, tam sim no mas nqaij daj rhuv lawm, nqaij daj rhuv lawm ntag. Yeej yog tias ntaiv hawv lawm, tsis tau luag thaij ze, tsam kuj thaij ho kub hnyiab thiab. Tam sim no ob sab yeej yog tias daj rhuv tuaj lawm na. Ci nqaij li no thiaj tau noj sai me ntsis na kwv tij na. No yog kuv qhia nej sawv daws es kom nej ua tau. Thaum ntej peb xav tias nyuaj, ua mus ua los kuj ua tau tej lub zoo zoo siv li no. Ua mus ua los kuv kuj xav tau lub tswv yim coj los pab nej sawv daws zoo li lub tim no, zoo li lub tab ntoo dawb dawb no na. Li no xwb tiag ces twb tau noj lawm ne. No yog hais tias kuv vaj kuv tsev kuv av ces kuv twb tsis ua li no. Kuv cia li txhos ntoo, txhos tsuag tsuag plaub tug ncej plaub ceg kaum ces ua yooj yooj yim xwb os. Tiam sis no tsis yog yus vaj yus tsev, tsis yog yus av, tsev xauj xwb. Peb nyob tej niag tsev loj loj zoo li no xwb na, li 100 200 yim neeg nyob hauv no xwb. Ces yog luag av xwb na, peb tsis zoo txhos ncej, tsis zoo ua dab tsi, thiaj ua ib lub piv txwv tuam yaj li no xwb. Es sawv daws yeej meem coj lub tswv yim no mus ua, mus tom tej hav zoov hav tsuag, mus ntes ntses, mus tua nas tua noog, tua tsiaj nruab nrag. Nej mus ua li no, nej cia li txhos plaub ceg kaum plaub tug ncej, txhos ob tug nruab nrab siab siab, nej npaj xov hlau thiab nej npaj ib lub niag uas pob tawb thee xwb na, yog li lub no xwb na. Nej npaj ib lub pob tawb rau thee li ob lub no xwb. Nej yuav siv tej nyuag xov uas tej nyuag ntxaij uas no xov qaib xov npua ua xwb los yeej tau na, tej no na, yooj yim xwb. Ces nej ev ib lub no nrog nej, yog ntuj nag ntsuav los nej rauv taws saum ib nta xwb ces nej rauv taws tau. Nej khoob khoob ces nej rauv taws yooj yooj yim thiab. Nej ci nqaij los tau noj. Nej ho ua laib rau saum nplaim dej los twb ci tau saum nplaim dej noj ne, kuv cov kwv tij. Saum nej lub nkoj los ib yam ne. Nej cia li ua ib lub niag uas qhov cub li lub no coj mus txawb saum nkoj xwb nej twb ci tau nqaij noj lawm ne. Cab kiag li lub no rau saum nkoj xwb, ces ci nqaij ntses noj xwb tiag. Los sis mus tom tej hav zoov, lub no mas hnyav hnyav na, tab sis mas nej ua li lub nram no xwb. Tom tej hav zoov ces nej txhos pas tsuag tsuag ces dai kiag lub pob tawb thee rauv taws rau xwb ces tsis tas yuav muaj thee li na. Cia li rauv taws kiag xwb na, rauv taws kiag saum ib nta ces txhiab nqaij ob sab xwb. Ub, tham lus ntau ntau li na kwv tij na, twb yog 30 nas this lawm thiab lauj. Thov txim ntau na, tham lo siab lo qis rau nej sawv daws. Es xav xav kom nej tau lub laj lem tswv yim es thiaj li tham tham nej sawv daws na. Hais siab qis rau nej sawv daws lawm thov zam txim ntau. Es yeej meem txhob tsaug zog, txhob muab lub sij hawm mus cem tus ub tus no, mus teb tus ub tus no. Peb tsis muaj teb muaj chaw, ua li Xeeb Xyooj hais, peb tsis muaj daim nyiaj, peb tsis muaj nom muaj tswv na. Txawm koj yuav hais yog los kuv yeej tsis yuav, kuv hais yog los koj yeej tsis yuav. Tiam sis yog leej twg ua tsis yog lawm, yus nyob rau luag teb luag chaw ne, peb nyob teb chaws Amelikas peb yog neeg Amelikas, nej nyob teb chaws Nplog teb chaws Thaib nej yog neeg Nplog neeg Thaib. Tus ua dhau cai lawm, luag yog nom yog tswv, luag yog tus muaj daim nyiaj, luag keb tau luag teeb meem na. Luag keb teeb meem thaum twg ces luag cab yus mus nram nkuaj xwb na. Nyias yeej meem zam nyias tus qws tiag tiag kom dhau xwb, kom txhob mag luag tus qws thiab txhob mag luag lub voj hlua xwb. Ub, tam sim no mas nqaij daj rhuv li lauj. Tej zaum ntshe yuav ceev tau zog lawm, yuav tau muab txav kom deb zog thiab tso. Ub, tham tham nrog nej ces kuv ces Nqaij twb yuav mab hnyiab thiab lawm kwv tij lawm. Ua li no mas yeej yog tias xiam theej zog na, tab sis ces nqaij siav sai zog xwb. Tham li no ces nqaij twb yuav siav thiab tiag. Ub, li no na ces cov roj nws nrog ncaj qha dua hauv lawm xwb os. Cov roj mas nws tsis nrog mus rau cov thee na. Thaum cov roj nrog dua pab hauv lawm ces mus rau hauv, ces muaj daim qab cug hauv. Ces thaum kuv tsis siv lawm lauj, ces kuv mam muab daim qab hauv rub tawm coj mus ntxuav pov tseg thiab coj mus ntxuav na. Ub, nqaij siab zog lawm thiab, kuv tau muab txo kom qis zog thiab tso, rau qhov saum ncauj no tsis siav. Thov txim ntau na. Qis zog lawm lauj. Ua no thiaj siav saum ncauj no na. Ub, txawm haib luaj li. Ua nws daj rhuv ntag hos. Txo kom qis zog ntxiv thiab tso. Ua, txhob kub kuv lub koob thaij duab thiab lauj. Sov kawg nkaus na. Ub, thee mas ntsaj thuav xwb na. Tham ntxiv na kuv cov kwv tij na, kuv ua tau ib lub ci npua, ci cov npua uas nim no 150 phaus na, 4 xuab moos xwb ci tau noj lawm. Tab sis lub ntawd mas loj loj li hnyav hnyav li, ces twb ntev li tsib rau xyoo 10 xyoo no ces twb puas tas lawm na. Vim kuv tsis muaj sij hawm los ci npua rau kwv tij Hmoob noj, kuv ci mas qab tiag tiag li na. Tab sis mas kuv tsis muaj lub sij hawm ci lawm ces kuv thiaj li tsis tau ci rau Hmoob noj lawm. Tom ntej no mus yog kuv txoj hauj lwm sib zog lawm, kuv mam li rov los ua dua ib lub kom zoo tshaj lub qub es kuv yuav ci rau cov me kwv tij Hmoob nyob rau Saint Paul, Minnesota noj na. Kuv cov kwv tij nyob Saint Paul, Minnesota na, npaj siab rau tom ntej no, kuv tsis paub tias thaum twg kuv mam li so hauj lwm tau kuv mam los ua tau lub qhov cub ci npua ntawd. Tab sis kuv twb teeb tau duab lawm os. Lub tom ntej no mas zoo tshaj lub qub lawm na, ua nej tau noj npua na. Es cov me kwv tij nyob yim meem teb, nqa lub tswv yim no nrog nej na. Nej yuav qha nqaij los nej qha li no xwb, nej tsis txhob tias rauv taws yuav muab qha rau saud es tseem txiav nroj los tsuab thiab, txiav nplooj los vov thiab ces cov nqaij tsw tsw nchaud ces coj mus muag luag tsis nrog nej yuav thiab, noj los luag tsis nrog nej noj na. Li no ces qha nqaij ces qha ib sab li no xwb kom cov me nqaij qab qab, tus uas txawj ua laj ua luam coj mus muag, kwv tij neej tsa thiaj pab koj yuav na. Es kuv cov kwv tij nyob nroog Saint Paul, Minnesota na, yog muaj lus nug ces yeej meem comment rau kuv na, tuaj ntsib kuv tuaj saib kuv los tau. Nyiam lub qhov cub zoo li no los kuv ua rau nej tau na. Kuv thiab kuv tus kwv Toog wb yog ob tug ua lub qhov cub no. Ces wb ua ntau lub rau kwv tij neej tsa coj mus siv lawm, tab sis tam sim no kev lag kev luam nws txawv lawm na. Thiab wb pom tias lub qhov cub no hnyav hnyav ces yuav shipping tsis tau, shipping no mas yog xa tuaj rau sawv daws tsis tau na. Ces tau tus nyob ze xwb, tus nyob deb ces yuav xa tsis tau mus, vim wb thauj mus los yuav tsis tau nqi roj thiab, tsheb tsis siv roj thiab ces yuav thauj tsis tau mus thiab. Luag tuaj thauj los kuj yog deb deb thiab, ces wb thiaj li pom zoo muab tso hauv YouTube no rau nyias ua nyias na, nyias ua nyias kom nyias tau siv. Es nej tsis txhob tos wb ua thiab, nej yuav tau ua nej, nej thiaj tau siv na. Es tus txawj haj yam zoo, tus ho tsis txawj los nug thiab sib qhia. Wb mas wb muaj lub tshuab ua na, wb yuav lub tshuab los mus npees tej hlau no, npees hais tias quav na, coj los quav tej hlau no kom zoo raws li yus lub siab nyiam. Tus ho tias ho xav ua kom zoo li no los yeej meem tuaj, peb mam sib pab ua, muab me ntsis nqi tes rau wb xwb ces wb ua rau nej lawm thiab. Tus hais tias tsis txawj ua es cia wb ua kiag khaws yuav xwb no los wb mam ua rau nej thiab. Ho cov nyob deb deb li Yim Meem teb ces thov txim ntau na, kav tsij nqa lub tswv yim mus rau nej ua xwb. Qhov twg tsis tau los comment tuaj ces peb mam sib tham sib qhia na. Ub, tam sim no ces kuv daim nqaij npua ces daj kawg nkaus li lauj. Ntev tsawv no thiab lauj, yeej tsis yog tsis ntev thiab na. Twb yog 30 nas this no lawm ne. Ub, saib tso na, thov txim ntau na, nrog nej tham li no xwb. Xav xav nrog nej tham kawg nkaus na kuv cov kwv tij nyob Yim Meem teb, vim ib leeg tuaj rau ib qho lawm na. Xav xav nrog nej tham kawg los tham npaum cas los tham tsis tas li lauj, thov txim ntau lauj. Qhov twg tham siab tus twg lawm los thov zam txim na. Nej cem kuv los tau, kuv yuav tsis cem nej rov qab na. Peb cov me kwv tij Hmoob tsawg tsawg, cem kuv thuam kuv los yeej tsis ua li cas li. Ib leeg nyob ib qho, sib sib hlub sib sib nco xwb. Kuv tsis xav li cas rau nej sawv daws na. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau uas nej saib nrog kuv thiab kawm kuv lub tswv yim thiab. Thaij ib lwm li no rau nej sawv daws saib, ces yuav mus saib nqaij seb nqaij ho zoo li cas lawm na. Ib tsam ces ho niam tais liab ho noj me ntsis thiab ces ho tsis tau noj na. Ua tsaug ntau na, thiaj no ho los mus saib rau lub pem no ua qhov kawg na, nco ntsoov ua li no mus rau nej siv na. Sib ntsib dua na kuv cov kwv tij nyob rau Yim Meem teb.